Возможность прощения грехов и получения великого воздаяния. Верующие встретили священный Рамадан. Сегодня ближе к вечеру в центральной мечети Грозного начали собираться жители из разных районов. В сердце Чечни приехал глава республики и известные богословы. Выступая перед собравшимися, Рамзан Кадыров призвал жителей республики уделять большее усердие в богослужении. Вай массара а догӀана, ларбина болуш болу догӀана, мархий бутт догӀана тӀекхаьчна вайна, суна вай къам, массо а бусалба нах декъал бан лаьа догӀана, Дала догӀана, массо а вайца долу вон хӀума дӀаойбуш, Дала вайна къиношна гечдеш баийтина хилийла хӀара мархий бутт догӀана. Вай махкахь тахана ламаз ца деш банне нах бац аьлла хета суна, догӀана. Уьш и тайпа нах хила ца лаьа суна, мархий бутт лоьрур боцуш нах хир бац аьлла хета вай массарна, Дала мукъ лахь уьш ма хилийта вайла. Суна догӀана, массо а вай къоме дехар дан лаьара, уггаре хьалха боьрша нахе дехар дан лаьара суна, шайн чуьра арадолуш долуш долу зудабер, бочабер, уьш хӀун лелош ду? Уьш духарций, леларций хӀун лелош бу? Уьш мах лелош балахь, уьш йохк-эсар лелош балахь, уьш муха лелош бу? Цара юхкуш ерг хӀун ю аьлла, хӀорамма а догӀана, хьан сан йиш яц аьлла ца Ӏала Ӏаш, хӀоранна цӀийнан стаг хуьлу хьалхара стаг. Дика, вон тӀе ма диъна вай, меллаша хоккхий догӀана хьалхара стаг лоху вай. Чуьра да Ӏаддуьтий, деда Ӏаддуьтий, цӀийнан хьалхара стаг лоху вай. Тхан цӀийнан догӀана хьалхара стаг хожахь хӀума Дала дукха вахавойла, могуш волуш догӀана хӀоранна а кертахь хьалхара стаг хуьлу. Церан керта а доьлхий, цигара дӀа доладо-кх вай ша дерриге а догӀана. Цундела хӀора цӀийнан хьалхара стаге, гора хьалхара стаге догӀана, массаьрга а догӀана, дехар до-кх вай догӀана. Урамашкахула дастаме духарш долуш, лелаш болу кегий нах ца лелийта догӀана. Арахь могушалла дика йоцуш волчо догӀана, бага хӀумаш кхуьйсуш догӀана, нахе гӀийбат ца дайта догӀана, бага ларъярца, Далла Ӏибадат совдарца, мархашкахь бац Ӏаш, таравихьаш деш догӀана, маьждигаш, жамаӀат маьждигаш догӀана, дуьзна долуш хилийта аьлла, хӀунда аьлча и дахь вайна Дала вайх къинхетам бийр бу-кх. Тахана догӀана вайх къинхетаме хир бац те аьлла, вай Деле хьасталуш, пайхамарна салаваташ дохуш, тӀаьхьара хенахь догӀана 18 миллиард, 18 миллиард салават диллина вай, иштта вай догӀана, ГӀалгӀайчуьра вай вежарш догӀана, Бадал-Хьаьжин мурдаш догӀана, 2 миллиард, цара а догӀана салават диллина. Уьш хьан а даийтина вайна. Тахана ахь гӀовшах тоьхча догӀана, иттаннаш миллиардаш салаваташ дохуш, тӀаккха эзарнашкахь Къуръан чу деш догӀана, хатамнийн догӀана, чекхдаьхна догӀана, Къуръан чу доьшуш, Дела догӀана, хьехо йиш вай хилла хила ца хилла, хьеха а ца вина. Юьртахь цхьа шиъ, кхоъ, йиъ керта хилара ламаз, марха лелош, вукхахь лела а ца дора. Тахана ахь хӀора кертахь догӀана ламаз деш воцуш, кертахь догӀана цхьа а стаг воцуш догӀана, Дала вайх къинхетам бина. И къинхетам ларбайта вай нахачул а сов, алхьамдулиллахӀ, баха дезаш ду. Вай нахачул а догӀана, кхидолу къаьмнашел, кхидолу махкахь болу бехаш болчу нахел сов догӀана Дела хьехо веза. Тахана догӀана вайна зама догӀана, таелла, хазъелла, дуьнен чу мел волуш волчу Ӏеламчу стага догӀана Нохчийчохь дахар догӀана, Делан новкъахь, пайхамаран суннатехь догӀана, шариӀат, тӀарикъат догӀана, чӀагӀделла, хазделла хьадогӀуш, беркате ю Нохчийчоь догӀана. Сегодня Чечня — один из центров изучения и распространения ислама, и этот факт признан всем миром. Глава Чечни недоумевает, почему до сих пор в нашем обществе появляются люди, которые пытаются навязать свою волю и дестабилизировать ситуацию. Макка, Медина а, Иерусалим дӀаяьлча догӀана, еза меттиг Нохчийчоь ю бохуш догӀана, массо а агӀор юьйцуш йолуш, хьайогӀуш Нохчийчоь ю делахь догӀана, цхьа нах бу хӀинца а догӀана. Хьуьн чу охьа а хиъна, шаьш Делан дуьхьа къахьоьгуш ду бохуш. Цара дуьйцу КадыровгӀара мажош дӀа а йохуш, мажош дӀаяьлча тӀе даьчкаш хьоькхуш бохуш, и хьуьн чу а ховша, кхин цхьа а хууш хӀума дац царна догӀана. Ламазан цӀано я меттиг йоцуш догӀана, лийча йиш йоцуш, хьуьн чу а хиъна догӀана, модж ша а вуьзна догӀана, со Делан некъа тӀехь ву со бохуш, Ӏаш догӀана, цхьа кегий нах бу. Ӏа тӀехьаьжча, уьш вон нах бац уьш догӀана. Хьекъал кӀезиг ца хила там бу церан догӀана. ТӀаккха Ӏехабар тиларехь совбевлла хила там бу уьш. Цхьана ден-ненан, со тхайн нанна Ма веза дукха а бийш, бераш ду уьш дона. Уьш болчаьрга, цаьрга дона. Валлахи дона, тхелчул чӀогӀа Дела везаш, пайхамар везаш, эвлаяаш безаш нах хилча дона. Хир бац аьлла хета хӀоранна шен, ша Делах чӀогӀа теша, Дела чӀогӀа веза аьлла хета вайна. Иштта дона, Ӏедал балахь болчу наха тахана, цара мунафикъаш бу бохуш болчу наха 13 миллиард дона, салават дина дона, хӀо, цхьана баттахь. Ӏедал балахь болчу наха уггар дукха салаваташ дехна дона. 13 миллиард дона, салават дина Ӏедал балахь болчу наха, пайхамарна Делан салам-маршалла. ТӀаккха уьш царна мунафикъ бу муха эр ду? Царна кафир ву муха эр ду? Шайн хӀун дуьйцу, мичахь бу ца хууш, бусалба дин шайн чохь цкъа а ца хилла болуш болу нах. И боху хӀун ду хууш боцуш болу нах, оха хӀинццехь цец бохур бу уьш. Валлахи, дона, тхо оццу чӀогӀа цец ма делла шух дац, валлахи, боху ас. И хьуьнан чу ваха охьа ма хиъна, чӀогӀа цец ваьлла-кх со. Ле Сире воьдучара ара ма ваьлла цец делла-кх вай, дона. ХӀинца вай цӀера дӀа а бахана, Сирехь бу шаьш аьлла, Турцехь хойжина Ӏаш болчу наха цец делла-кх вай, дона, чӀогӀа. ХӀинца цӀа баха йиш яц, Европе баха йиш яц, цхьа баха йиш яц, хӀинца цигахь нахана балех бу Ӏаш бу. Вай чӀогӀа ша цец делла-кх, дона. ХӀунда аьлча оццул хьекъал доцуш, оццул Дела ца везаш, оццул пайхамаран суннат ца дезаш, Делан салам муха хир ву вай бусалба стаг, дона. Тахана нохчийн къам паргӀат даха лаьаш ду-кх, дона. Тахана вай накъост, иза боьхачу хӀумано вийначохь, дона. Вай махкахь массеран багахь Делан неӀалт хилла иза боьхачу хӀуманна. Дала декъала войла вай ваша бохуш. Ша веггера интернет чохь массо а меттехь, дона, цхьа Кавказе цхьа сайт доьчу массо а вовшийн, дона, вай ваша Дала декъала войла, Делан неӀалт хилла царна аьлла-кх, дона, юха цкъа. Уггар езачу хенахь и аьлла-кх цара, дона. Уьш болчаьрга, цаьрга, цара йийр йолуш янне хӀума яц. Уьш цӀа а баьхкина тахана, уьш шайн цӀахь шайн ден-нанна дика хилча, вайн дика ду-кх, вай дехар до-кх, еза хан ю вайна, дона. Муьлххачу меттехь хатта йиш йолуш бу уьш, дона, гӀазот боху хӀун ду? ГӀазот, дона, тахана шен доьзал кхаьбча, шен ден да-нана кхаьбча, и ду-кх гӀазот, шен Ӏуьйра ламазе воьдуш, суьйра ламазе воьдуш, шен Ӏедал балха а вахана, шен болх беш Ӏаш, Делан дуьхьа, дона, вовшийн везар ду-кх гӀазот, дона. Тахана хьо вен аравала, дона, вайх даьлла хӀума а доцуш, дона. Тахана дуккха байина-кх вай вовшийн, дона. Дала вовшех, дона, дашар лойла вайна, тешар лойла вайна, дезар лойла вайна, массо а, дона, вай лаьаш дерг Нохчийчохь къаьркъа, наркотик, зударий галбой лелар, кегий нах галбой лелар, дӀа а даьлла, вовшийн барт болуш даха лаьа вайна, Деле, дона, Дала мукъалахь, хӀокху мархин баттахь доьхур ду-кх вай, дона. Вайн къиношна гечдар, вайн ийманаш чӀагӀдар, кхин ца дийр къинош, дона. Приятным сюрпризом для мусульман не только Чечни, но и всей России стало известие о том, что на протяжении всего месяца Рамадан в сердце Чечни будут выставлены священные реликвии, два волоса пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Тахана вай ирс долуш нах ду-кх вай, дона, пайхамар, дона. ДегӀан меже вай маьждиг чохь йолуш, Турцехь и чохь ду аьлча, и цига ваха лаьаш. Дала мукъалахь гӀур ду вай, дона, и бу аьлла хаьа баьхна, дона, и дӀайоьллучу хенахь даха деза вай бохуш, ша вегга цига дӀа а оьхуш ду-кх тахана вайна Нохчийчохь. ГӀала юккъехь, Нохчийчохь, уггар центр хӀара а йолуш меттехь доккха дина маьждиг ду, чохь пайхамар мас чо болуш. Тахана, дона, пайхамарна совгӀатана, дона, 100 эзар дац, 200 эзар дац, иттанчу миллиардашца, дона, салаваташ дахка йиш йолуш, дона, эзарнашкахь Къуръанаш, Дела хьехаварца, дона, мовлидаш дешарца, дона, десятки тысячами, дона, итт эзарнашкахь мовлидаш дешарца пайхамар хестар, дона. Дала вайга и дайтина вай, алхьамдулиллахӀ, баха деза, дона. Вай эзар нах, дона, хьаьжцӀа бахара сов цӀа Ӏаш, 100 сов стаг хьаьжийн цӀийна чу вахийтира Дала вай, дона. Хьаьжийн цӀийна чу пайхамар Делан салам хилла дӀахӀоьттинчу метте дӀа ламаз де йиш йолуш, дона. Кхин хӀун дика хилийта дохку вайна? Пайхамар, дона, лелийна болуш болу кад Нохчийчохь бу-кх. Пайхамар лар, Делан салам, вай Нохчийчохь ю-кх, дона. И хӀунда ду, дона? Пайхамар доьзалш вай хьалха охьахевшина Ӏаш бу-кх, дона. Вай кхин хӀун дика болх хилийта дохку, кхин хӀун лоьху вай, дона? Тахана, дона, вай даха деза бертахь, дона, ирсе дахар хилийта вайла вай Дала, дона. Баккъалла а боху аса, дона, вовшийн къинтӀера а довлий, ша дерг, дона, барт цхьаъ а болуш, шариӀат, тӀарикъат лардеш, вай, дона, къомо бина харжам ларбеш, массо а стаг ваха а гӀерташ, ваха гӀертачун новкъа луш дахар хилийта вай Дала аьтту бойла массеран, дона. Дала дуьхьа беркате бойла. Муфтий республики Салах Межиев и другие известные алимы обратились к верующим с призывом использовать все возможности, дарованные Всевышним в этот священный месяц, для укрепления своей веры. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асар бохуш дерг, и цхьа боккха болх бу иза. Оцуьнан асаран, цуьнан бӀаьрг кхетта волуш волу стаг, цуьнан и дош хеташ, цуьнан зерат дина волуш волу стаг, Дала цуьнан къиношна гечдийр долуш, тӀаккха жоьжахатинах хьалхавитар герга а волуш, тӀаккха цуьнан, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асаран уллехь ахь Деле доӀа дичи, тӀаккха, хӀунда аьлча, сийлахь йолуш йолчу меттехь ахь деш долу доӀана Дела жоп луш ву. ТӀаккха маьждиг чохь, маьждиг сийлахь хилча, юха пайхамар, Ӏалайхиссалам, асар хилча, цуьнан асар хилча, цуьнан лар хилча, тӀаккха цуьнан уллехь деш долуш долу доӀана Дела жоп лур долуш ву. Пайхамаран дукха салават дилларан бекхам хӀун бу аьлча, кхана догӀун долуш къематдийнахь ялсаман чохь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сов тӀех герга волуш, хьо элчан лулахо волуш, хьо цунна гергахь хилар ду-кх. Цхьана аренца Ӏаш хилла болуш болчу аӀрабаш, аренца Ӏаш хилла болуш болчу Ӏарбох цхьа стаг пайхамарна тӀе а веана, хаьттина хиллера цо. Вайна массарна гӀарадаьлла девзаш хилла долуш долу хьадис ду иза. «متى الساعة يا رسول الله», хӀай Делан элча, къематде маца догӀур ду аьлла хаттар дина хиллера цо. Пайхамара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, говза жоп делира цунна. Пайхамаро делла хилла долуш долу жоп хаттарехь дара. Ахь хӀун кечдина къематдийне дӀадахьа, элира пайхамара цуьнга, Делера салам хуьлда цунна. ХӀунда аьлча бусулба стаганна къематде догӀур дуй хууш ду. И маца ду, и маца догӀур долуш ду, и Делан къайле ю. И маца догӀур ду хаарал сов тӀех чӀогӀа коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, ахь цига дӀадахьа кечдинарг ду. «يا رسول الله», элира цо, хӀай Делан элча, «ما أعددت لها كثير صلاة ولا كثير صوم». Оцу къематдийнан дӀадахьа дукха ламазаш ца кечдина хьуна ша, дукха марханаш ца кечдина хьуна ша, «ولكني أحب الله ورسوله», бакъ ду хьуна, АллахӀ Делан элча дукха везаш ву хьуна ша, элира цо. Пайхамаро оцу меттехь кхаъ баьккхира. И кхаъ хезча асхьабаш бара, Дела реза хуьлда царна. «إنك مع من أحببت», хьайна дукха везачунна цхьаьна хир ву хьуна хьо, элира пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала беркате бойла вайн вай бутт, везан Дела, бакъонан Дела. Вайна кхаанца хилийтийла, везан Дела, бусулбачу нахана массарна а, къаьсттина вайн нохчийн къомана а, вайн нохчийн махкана а, вайн паччахьна а Дала кхаанца хилийла, везан Дела, бакъонан Дела. ХӀинццалц хьан мел даьллаш долу вайгара хӀуманашна АллахӀ Дала вайна гечдеш, кхин вайгара иштта ца далийта Дала вайна ийман луш, Дала кхаанца хилийта. После проповеди начинается церемония выставки священных реликвий. Ровно месяц каждый желающий сможет увидеть эти святыни и получить от них баракат. Время до первой в этом году таравих молитвы верующие провели, читая мавлид в честь пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, и прося Аллаха о прощении грехов. По сложившейся традиции наступление священного Рамадана ознаменовал красочный фейерверк, который озарил небо над столицей республики. Зураб Центроев, Магомед Езидов, Дауд Куруев. Новости.